Tikulandeni pano panyasa voice box pamene mtuli makhandi ya Malawi osiyanasiyana nakhandi maganizo osiyanasiyana pamene ndale zathu zikuyendera kuno ku Malawi. Ndi ku chipani cha United Democratic Front kumeneko ndithu zikuoneka kuti kuli magulu awiri kapena kuti makampu awiri. Kampu ina ikumanena kuti yayi ngati ndi mgwirizano bora tipite ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP chifukwa kuti mmene mabweretsa matipati kuno ku Malawi ndinkafuna kuti chotse ulamuliro wa chipani chimodzi umene unakhazikika ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndi ife ngati UDF sitingabwererenso kukapanga za Malawi Congress Party fikupita kutsogolo kukapanga za chipani chathu ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Pamene gulu lina limanena kuti iyayi a DPP ndi anthu oyipa anatipanga chipongwe mu 2004 tinapangira kampeni kuti Bingu awine koma mwatsoka a Bingu anatipanga chipongwe ndi kutitulutsa mboma. Ndi choncho ife sitingabwererenso kukapanga mgwirizano wina ndi DPP chifukwa kuti iwo aja si anthu oyamika anatipanga chipongwe. Ndi bora tibwerere ku MCP pakuti MCP wo sanatipangeko ife chipongwe ngati UDF. Ndi amenewo ndithu ndi makampu awiri amene akuoneka kuti they are emerging from the United Democratic Front. Ndi pano tabwera ndithu ndi mawu a Bambo John Dzuwa amene iwo akugwirizana ndi anthu amene akunena kuti yayi ife ngati UDF bora kubwerera ku chipani cha MCP chifukwa kuti MCP sinatipangeko ife chipongwe. Ndipo John Dzuwa akunenetsa kuti iwo zingavute zingatani sangayende ndi chipani cha DPP pa ulendo opita ku chisankho. Ndi tikali limodzi kuti timvera John Dzuwa kuli bwanji ndipo kumapeto kwake tikupemphani kuti ndimike maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Good morning. Morning abalanga nonse inu UDF. Ndifuna muninvesise pang'ono mukakwiya kuti mundichosa muchipani ine muchipanimu ndibe mpando. Nangokhala munthu mmodzi ane amplifier kuyankhula zabwino za UDF chifukwa choti simunandipange force kuchikonda chipani cha UDF ayi. Zili mumtima mwanga andi ndifunanso mumvesese inu UDF. Ine kwathu ndikucholo. Ndikanafuna ndikanayamba ndi Bingu ndukhala ni mpando wa pamwamba chwananenso ndine mwana woziwika kwathu kucholo. Ndikanabwera ndi Peter ndikutenganso mpando wa pamwamba kumapitirira kudya nawo ndalama zimene iwo akhala kumazitafuna. Koma sinapange zimenezo chifukwa chani ndikupaseni history yake. Panthawi imene ndimadziwana ndi a Dr. Bakiri Muluzi ndi chipani cha UDF inali nthawi imene Bakiri Muluzi atasiya kale udindo wawo wa president, koma atayambiranso kuti chifukwa chopsa mtima atengeso boma lija chifukwa choti anthu amenewa family imene Bingu wa Mtalika mzimu wawo ukhale mumtendere anachita chipongwe. Sikofunika ine ngati munthu osadziwa za chipanichi kuti ndiziwe kusiyana ndi inu amene muli mkati mwa chipani ndipo muli ndi maudindo. Inu mukudziwa story yonse kuti anthu amene anapanga chipongwe Dr. Bakiri Muluzi anavutika kuti at least munthu amene akhale pampando ndipo anakhaladi. Ndipo palibe munthu amene akukayikira kuti Dr. Bakiri Muluzi anagwira ntchito yabwino kwambiri. Pa 6 months yawe ija atanena kuti ndasiya DPP ndasiya UDF ndipanga chipani changa cha DPP. Panalibepo munthu aliyense wa UDF amene anabwera ndi idea yona kuti kapena tingopita ku koti kokha akati pange interpret akati masulire kodi munthu akachoka mwanjira imene azimatani. Panalibe munthu amene anapanga. Ndiye ine ndinachiona cha nzeru kwakonda Bakiri Muluzi aja nawo mo kupitirira sopano angawa nkuwasiya. Nde from that time kuyambira time meneyo sindinachoke manja mwa chipani cha UDF ndiye Dr. Bakiri Muluzi chifukwa choti ndinaona kuti chipani ichi ndi cha chilungamo. Now
ndakhala ndikumadabwa ine kuti chipani chomwecho chimene chakhala chikuzunza a Dr. Bakili Muluzi takhala tikumakhala nacho mu bedi mablanketi nkugula nyuwani nkumagona nacho niwadabwa ine kwambiri ndipo mpaka lero ndikudabwa ndipo mpaka lero ndizakhala wodabwa ngatinso chipani chomwecho even president wina akabwerapo kuti azapange komiti yache namanena kuti tiyenda ndi DPP siningayankhule kanthu ndine ndani ndine munthu mmodzi basi kabuwa asangati uyo opanda ntchito ndizangoyang'ana chipali mphamvu ndilibe sa president amene tikamsankhe ife ku convention imene tikupita ife ali ni mphamvu yopanga komiti yoti kodi tiyenda ndi ndani ngati anganeyo tiyenda ndi DPP ndine ndani amene ndingayankhule kuti hayi koma chilungamo chikhalapo chonena kuti ndichonse chakumtima mwanga masana anthu azimva itakhala kuti UDF yaganizira kuti tiyende ndi DPP ndanenatu kuti ineyo as an individual ngati ndekha voti yacheso yopanda ntchito imodzi basi ndizakhala odandaula kuti UDF ndiosamva ndizasiya UDF koma ndizayenera kuti ndipeze chipani choti ndizichinenelera ngati mpira ndiye chipani chache chimene ndingachipeze cho ndi chomwechi chikulamula bomali chwa misewu yo ndikuiona so maganizo anga ndionera kuti ngati tilesa anthu ngati tilesa chairman chairlady amene walemba kalata kale kuzipani zonse ndikumamuopseza kuti tikakugenda ndikakumenyani ndiye mufuna muonongenso chipani cha UDF pa nthawi yokoma ngati ino anthu amene wakuyankhula ngati alipo anyakhale pa discipline chifukwa anthu azimvera makolo awo akayankhula awa ndi akuluakulu amene apasidwa udindo kuti ayang'anire zonse zochitika ku convention ndeli munena kuti amutenga miyala mukati mmenya mukaamenya that is uncalled for ndizomvetsa chisoni kumayankhula munthu wa UDF kodi amene anabweresa madipati nziko lino ndi ndani ndimayesa chipani chache ndi UDF through achina Dr. Bakili Muluzi achita Tihana ndi anzawo onse amene anamwalira ndimayesa ife ndi amene tingapereke zitsanzo zabwino za democracy kodi mu democracy umamvera munthu mmodzi basi nkasi aliyense amasankha kuti ine ndipanga izi ine ndipanga izi kodi chifukwa choti anthu mulipo awiri atatu amene simukumvesesa bwinobwino tapangani reverse engineering tabwererani kumbuyo muone kuti kodi titatenga ifeyo boma ifa UDF kukhala anthu oyamba kukhala madipati sitinayitanepo zipani zonse Malawi Congress Party sinabwere inabwera zipani zonse zinabwera lero takhala timagwisa ntchito system yomwe yokhayo yoti timayitanizana ngati ena anayiwala ngati Malawi Congress Party anayiwala chifukwa cha nkhani ina kuti ife sitinapite kwawo isakhale vuto loti kuti ife tisayitane sizenda choncho ndene ndikupempha inu amene mukumaopseza kuti mukatigenda ndiye mungotiuza atu straight mu inbox mwathu kuti iwe John Zua usabwere ku convention ine sindibwera koma sikuti ndisiya kuchikonda chipanichi ayi koma ngati munena kuti usazanenese chilichonse cha UDF ine ningadandaula ndisankha chipani choti ndizichinenelera ngati mpira nde chipani chache chimene ndizichineneleracho ndi cha Malawi Congress Party ndiye mukandifunsa kunena kuti kodi iwe maganizo ako
tidati akusankha iweyo kuti ukhala nawo mu komiti yoti tisankhe oyenda nawo, ndi ndikukuziyani straightforward, palibe zonyengerera apayayi. Sindikuona chipani chimene tingayende nacho pakali pano chimene chingatipase idea iliyonse ya nzeru, palibe. Ndi omwe Malawi Congress Party, koma chifukwa choti ife tikulowamo ndi mwina ndi leadership ya nyuwani ya mphamvu yoziwa kuyankhula yopanda kupyetera, chifukwa yayi ndikulimba mtima kunena kuti apresident achakwera akhoza kuthandizidwa ndi munthu wina amene aziauza kuti yayi izitu zikuteka, izi zikuteka, izi zikuteka, your excellency zimene zikulephereka ndi izi. Ndi democracy yotu ndi simungandiseke pakamwa, simungandisekere pakamwa, ayi umene ndi ufulu wanga, ndipo ndinaphunzira kuti ufulu wanga wonso ndisamuonongese wina. Ndi inu mukuti ufulu wanu poti ndi wamphamvu kuposa wina mutimenya. That is stupid. Ngati inu zakuvutani nyumba mwanu akazi anu sakukufunani, zisalowerere ku family ya ine. Ndimene democracy imayendera. Ndipo tinene izi, Malawi muno aliyense ali ndi ufulu wake opanga zimene iye akufuna, koma asanongese ufulu wa wina. Ndiye inu ngati mufuna kupita ku chisankho cha UDF, ndiye mwakonzeka kuti mwatenga miyala, itengeni miyalayo. Koma mukagwidwa ndikukuponyani mujero, musayambenso kuganizira kuti chipani chomwecho chikupezereni belo. Ayi, mukuyamba zinthu za usiru, uluku kwathu kumulanje timati choncho. Ndeka mukufuna kasi mukufuna, inetu ndikuti ineyo John Benjamin Madea Black Zua, born 1955, 1st January, 3:15, Malamulo Hospital, Cholo. It was very cold day. Siningayende ndi DPP. Ngati mutaende ndi DPP, yendani. Nobody atakuyimiseni. Koma ine ayindikanukamo. Ndipo ndichita chotekera kuti ndipeze chipani choti ndizichinenelera ngati mpira, ngati Ronaldo. Tisamaopsezane yayi. Ayese anamenyera ufulu mwa pang'ono. Mmene anatiuzira a Dr. Bakiri Mulusi kunena kuti ambiri nutu simuchedwa kuiwala. Mwaiwala kale kuti chipani chimene cha DPP chinaononga ndalama to the point yoti government inasala pang'ono kukhala bankrupt. Mukanena kuti awa akuba, tizi wabali talowamo. Tili nkatimo, tilowe nkatimo, tikalowamo ndiwo watiauza kuti ya is too much, tiambazo kwanena tili nkatimomo. We can't say anything, tili kunja. I rest my case.